إن الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rohingya Tairánsa Mojlisor báiyain, beci beci cúkuriya, zedún báiyain koumor hédmot gorér. Allah tabaraka wa taala taráre dine hédmot goríyore moribálla Allah taala toufik douk. Ítarare háyatore lamba gorí douk. Aram beramottú mahfuz rakók. Hámanir mazé borkot douk. Te mor báiyain, añára honó onorár mojlisor mazé abas didde honó gorozi no. Añáráre buzóiya hoibólla, murubbi hoibólla, dhoór manúic hoibólla, añára abas didde no. Liwajhillah. Allaye Kuranor mazé hoiyé de, "وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر." Mor báiyain, duniyar mazé Islam hoó de yián, din Islam, Allaye añáráre duniyar mazé bíjje de din loiyóre, din Islam loiyóre bíjje. Din Islamor uore zodi tuñí kaim táko de óile, tuáñre duniyar honó kiyé hósara ókkole nuksan gorí no faribó. Zodi dinottú lori giyói de óile, tuáñlla kessú nái. Na duniyai nái, ahérato nái. Toi ei din Islamore dhéngco gorí tuñí kamiyab gorí no faribá. Duniyar mazé Islam dormo ziba niki asé, iba ala dormo. Ar baki zedún dormo bana, hín beggún golot. Toi Allaye ziba Kuran de feçáiye, hádis loiyóre Kuran loi zodi tuñí dinor uore solot de óile, tuáñre honó ki beizzuti gorí no faribó, tuáñre honó ki hótai no faribó. Age age añárar cóñço táti duniya hondilla cánti aiccé. Ke dinor uore soillé de? Din no zainleyó maincé, elóm no táileyó dinor uore amol gorí soillé de tolla. Ehón elóm gór gór elómdar ói giyói. Zon zon elómdar ói giyói. Amol hótom ói giyói. Etolla musolmanore sairó dhákottú fiçidde. Toi héndilla Allaye hoiyé héndilla. Tuáñra zodi añár hókum nobir torika loi no solot de óile, tuáñrar uottún zalem bacá añí musolman goijjum. Toi onora só, ehón añára derasa gorí sailam de, Rohingya koum iba dec sára, koumiyot sára, gulam kella boni giyói. Rohingya koum dorbodor kella ói giyói. Inor mazé añára báfi sailam de, añárar bútore añárattún din giyói. Sokolor din asé de. Sokole añí din ola héng hoótte. Mogor dinore ki gore? Fosón gore. Kafer mucrik foijjonto. Mogor amolor mazé añárattú kessú nái. Hé hotálla báiyain, añára saidde koumor de asé aijja 8-10 bosór lóti, koumor elómdar, lidar, zimmadar, iín sailam de, iínor bútore kessú nái. Zero, zero, zero. Ítara duniyai saádde. Goru moic boni giyói. Bas hána háli óiye, hálas furai giyói. Hána híinore Allaye, Allah Rosule ki hoiyé? Forok gorí háito hoiyé. Ziyán mana goijjé, híyanore no háito hoiyé. ziyán háito hoiyé, híyan hálal hoiyé. Uánore ki hoiyé? Háram hoiyé. Ei cissan añára buzí no fari. Zettó buzí no fari, aijja añárattún dec sára, koum sára, nafak zettó giyé goi, zomine no asé, añárattún, añárar decóttun neelai diyé. Mog Bormar honó takot nái neelai dibar. Ehón Allah báiyain, onora dinor uore aibálla kucíc goró, din mozin solibálla kucíc goró, zedin nizere nize dinor uore añára aiyóre din mozin soliyum, hédin añárare zettó fak óiyum, añárare zomine dháibo. Ehón zin niki duhabazi goró, duhabazi beggún goli zaibói goi. Ín duhabazi beggún goli zaibói goi. Zendilla Musa alaihissalatu wassalamore Feroinne keén goijjíl. Zin ohi nazil óito, hínore jadu buli hoiyé. Hé thaimor mazé jadu corca ekka beci accíl. Tó onora cocmá di deikkó, zainnó, fúinno. Tóile hínore ek kuar mazé hona hái felaiyé, Musa alaihissalatu wassalamor uggúa nubuwotor uggúa ki accíl? Lori accíl. Lori híbaye hái felaiyé. Zedún jadugar accíl beggún hótom gorí felaiyé. Onora zano de, iman tákile zaniba de, iman no zaniba. Tóile yíayo onora buzódde añára elómdar. Elómdar iyóre kessú gorí no fariba. Zodi dinor uore no aiyó de. Dinor uore aiccó de óile tuáñrar honó ki kessú gorí no faribo. Añárar honíkka ducmon no. Uitare gail dir, itare gail dir, ongori gail dir de no. Itar amolore gail dir de, híbare honó gail dir de no. Híbar amol lánore hoidde. Te hétolla Allaye hoiyé bálar hukum buraittu rukibálla. Te hétolla bái, añárar honíkka ducmon no. Onora saiyó koumor hálotore. Ruáingga koumor bútore dinola elómdar nái. Nái de hétolla aziya koum dec sára koum sára ói giyé. Duniyabi elóm asé, duniyabi elóme beggúnore dec sára koum sára gorí félaiye. Ehón koum hottá asé? Ehón koum nái to. Tuñí hon ekkán guda baindó, guda híyan báñgi giyé goi. Te híbare amottú ze guda baindé, híte naki rosó bode. Te hál boni giyé goi. Te ehóno de asé onora koum, koum buli hoi, dini Islamor ki no goijjó, bodnam no goijjó. Ehón koum nái, koum bonibo de. Jur óiyoré imandar ókkol ziín asé, híin boni, jur óiyoré imandar koum bonibo de. Te hétolla koum bonedde héçe, onora nafak hodún, din sára hodún ziín asé, ín koumor bútore cámil no goijjó. Din Islam hoóde fak, nafak no. To fakor mazé onora nafak golot dóile, onora beziti no. Sur goilleyó Ruáingar nam dór, dhahaiti goilleyó Ruáingar nam dór, duha dile Ruáingar nam dór, zena goilleyó Ruáingar nam dór, eé? Manúic kotol goilleyó Ruáingar nam dór. Eé? Tóile iín onora félai do, torika. Buzíbolla kucíc goró. Bana honó ar koum no, fura Islam duniya, Islam ze country ókkol asé, beggúnor hoidde. Zodi dinor Islamore hotá feliba, dinor kanunore hotá feliba, tuáñrar dec hálak ói zaibo. Etolla mor báiyain ókkol, Rohingya koum, húciyar ói zogói, zeén abas no diba, zeén maincóre koum buli no hoiba. Koum bonibolla kucíc goró. Koum Islami, Islam dormo mane de híbare hoó de Rohingya. Ziba Islam dormo mane íba Rohingya. Rohingya hoó de íba Arkanor asli bacinda. Rohingya hoó de íba Rohingya Thailand sa. Naingan sa no. Bormaiye de añáre agolóti Naingan sa, Naingan sa hoó de. Añára bidecitta no. Bidecitta decitta boinne de no. Añára asli kintu asasi aijja 1200 bosór foijjonto héçe así de manúic. Te hétolla bái ain, Rohingya bointi Musolman ówa foribó, din ola ówa foribó, dinor uore amol goríya ówa foribó. Cáhi alem ók goi, malem ók, alem ók goi, zalem ók goi, mastor ók goi. Onora aziya añárar bútore ujudor mazé añárar koum, alhamdulillah, hé, aiyér de kiyólla? Añárar din ola báiyain, elandar mastor ókkol, elandar alem ókkol, híine dinor uore ham gorédde, hétolla aste aste dinottú dine barédde. Zodi no táito, no baitto. Yiánor uore kúci ó, yiánor fókor goró. Hítarare zin dinor uore ham gorér, hítarare Allah taala hayat daraz gorí douk, hé? Hítarare hamani ma borkot douk, te aram beramottu mahfuz rakók. Beggúne koumor, koume beggúne hítarare izzot goríbolla, ehteram goríbolla Allah taala toufik douk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.